Rolling. Action. Ki manier, Yash? Koman tchatche? Tchatche! Zoli garson. Alo! Ala nou revini! Get kouma sa pe kontan. Gete, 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 gete non. Hein, gete kouma pe trap telefonn portab la. Anfin, mo kone ena get sa lor televizion. Me gete, gete kouma pe kontan non. Zot kone zordi lafloum pou vini la, lafloum, parski zordi kom invite nou ena Arjun ki pou vini, Arjun. Nou pou ena Kartik, nou pou ena Chachi, ek osi nou pou ena the one and only Zeze. Zot kone zafer lafloum zordi, medam e mesie. Ek mwa zot kone, zot komant, zot fer komanter anba, ek nou amenn zot. Alor pa ezite pou dir kisannla zot anvi trouve. Alor, medam e mesie, san pli tarde, welcome to the lockdown guest. Donk, mo kone boukou dimoun pa kontan tann mwa koze, alor mwa pou tro tarde zordi, medam e mesie, la nou pou ena Arjun ki pou vinn ar nou, li pou vinn rakont nou inpe kouma so konfinnman pe pase e ki li panse lor konfinnman, savedir lockdown, kouma zot serten konn lockdown, konfinnman, se lamem soz. Donk, vwala, get sa zoli garson la arive. Alor, wi, Arjun, explik nou, ki to panse lor lockdown? Bonzour. Ki mo panse lor korona? Mo panse li enn zafer li danzere parski, kouma mo pou dir twa, li enn zafer li inkrwayab. Parski li afekte partou dan Moris. Deswit mo dir mo mama nou bizin pran nou prekosion ek aste tou rasion. Vre ki? Pou nou, li ti bien fasil parski sipermarse la trouv lor sime stasion. Wi, deswit nou al sipermarse. E kouma ariv 10 er, tou pri vinn lor rediksion. Vre ki? Wi, nou bizin aste boukou, boukou, boukou legim. Nou bizin aste, kouma nou bizin aste kreson, patison, zonion. Vre ki? Apre, zot bizin swiv tou bann lalwa ek zot bizin pran prekosion boukou, boukou, boukou. Koumsa korona kapav ale. Hein? Kouma korona ale, lerla nou pou kapav ale fer ti lamars, ti lamars lamer, ti lamars lamer. Gete, gete, naze, gete, gete, naze. Wi. Ah, mersi, mersi boukou, Arjun. Mo bien kontan. I mean, mo bien kontan ki to'nn exprim twa. E mo espere ki tre bien, tre biento, mo trouv enn nouvo TikTok, lor TikTok, bien sir, parski la, to inpe lib swa la. Me mersi boukou. Ale, bye. E mintnan, atansion. Atansion, medam e mesie, parski aster, nou pou ena Kartik ki pou vinn perform enn danse pou nou, ek nou pou ena Chachi, Chachi, ki pou vini pou sant enn zwe sante apre sa zenerik la. Donk, bann la fini pare, bann la deza devan mwa, bann la pou vini, savedir Kartik pou vinn danse ek Chachi pou vinn sante respektivman. San pli tarde, nou al chek bann la zot performans. Booty clap, vizion la an 4K. Booty clap, pozision a kat pat. Booty clap, sa pou mechan bad gyal. Hey, pa tou net mama mechan. Booty clap, vizion la an 4K. Booty clap, pozision a kat pat. Booty clap, sa pou mechan bad gyal. Hey, larout Badia Koki move sa. Booty clap, booty clap, vizion la an 4K. Zi pa pe krwar. Zi pa pe krwar, neve. Wou! Ale, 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 san pli tarde, ankor enn fwa, nou al ekout Chachi sante aster, we. Namaste tou dimoun. Big heart, big heart. Chachi sant enn sante pou zot. मौत से क्या डरना, उसे तो आना है। दो दिन की है जिंदगी, हमें अपना फर्ज निभाना है। दो दिन की है जिंदगी, हमें अपना फर्ज निभाना है। मौत से क्या डरना, उसे तो आना है। दो दिन की है जिंदगी, हमें अपना फर्ज निभाना है। दो दिन की है जिंदगी, हमें अपना फर्ज निभाना है। मौत से क्या डरना, क्या डरना, क्या डरना। wey, wey, mari serye, mari serye. Top, top net, Tchatchi. Ou kapav partisip dan The Voice, The Voice, wey. De tout fason, bann la pe pans pou tegn lemision la mem la. Alor, mersi boukou, hein. Ek, mesdames et messieurs, la, nou bien trouv enn zoli performans de Kartik e Tchatchi. Maintenant, le temps attendu, mesdames et messieurs, zot tou ki pe atann sa misie la vini, the one and only, li pou vini, the one and only, the one and only, the one and only, Monsieur Zezi. Alo, Zezi, ki pe dir? Zoli garson. Ah, wi, wi, wi. Sa, ofet, sa mo mete mo intro. Mo kone mo enn zoli garson. Wey. Be Zezi, tann dir ki, kouma dir, to konpran inpe sante, enn bann sante angle, enn bann beatbox, sa, mo konpran, mo tann dir to konpran, twa. Be kas enn kou, kas enn kou. Wey, fasil. Hey! Would you want that too? Would you want that night? One night stand! Wakatata! Bumbo clap in the building! Wakata! Tchou! Laflam sa! Be Zezi, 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 mo tann dir ki to pe dir ki to mem ki Bondie, be ki deroule sa? Wey, mwa Bondie. Later, lesiel, liniver, tou pou mwa. Be to kapav beni mwa? Ah, garson, fasil. Vini, vini, azenou twa, mo beni twa, mo baget mazik. Bon, la, kouma zot pe trouve? Alert rouz, sa mem lot kalite rouz zordi. Nou al get enn kout ki deroule lor baz la. Alor, la, nou finn gagn linformasion ki ena bann zafer ki pe deroule lor enn aplikasion ki apel Telegram. Notaman, ena bann foto bann tifi ki pe sirkile ladan. Donk, ena enn garson ki ti ladan, ek li pou explik nou enn kout ki'nn arive la. Alor, nou al ekout li. Alo, wi, misie. Mo'nn tann dir inn gagn ou dan enn group Telegram, be explik nou enn kou. Non, ofet mwa, mo ti pe rod download Instagram. Be par erer, mo'nn al download Telegram. Aster mo pa konn nanye mwa. Aster mo'nn koumans trouv bann foto ladan, be mo'nn gagn inpe sok. Be selman mo'nn zis gete mwa, zame mo'nn avoy kiksoz ladan mwa. Be aster bann-la pran mo foto, bann-la pran al met sa lor Facebook partou. Be mo repitasion pe gate aster mwa. Be la ki'nn arive la, ou pe ankor pe servi Telegram la, la? Non, non, mo'nn arete Telegram, Instagram, tou, tou mo'nn arete. Ziska mo'nn aret manz gram tou, manz zis dal aster. Non, non, tourn zorey. Bon, la nou'nn tande ki'nn arive, be bon, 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 la se enn joke ki nou'nn fer, enn joke, me pli seriezman, mwa seki mo ena pou dir lor sa, se ki pa bizin fer sa bann travay la, ek kouma dir, sirtou, seki mo ena pou dir plis lor sa, sirtou a bann zenn fi, hein, konn respekte zot lekor, pa send sa bann foto la, parski zot send, zot send osi, li pa 100% prive. Donk, konn respekte zot, konn gard sa bann zafer la pou bann moman presi, bann moman ki bizin fer bann zafer la. Donk, pa nek avoy bann foto ki pa bizin lor partou, partou, kouma dir, to konpran? Donk, bon, la, nou finn ariv a lafin sa lemision la, biensir. Enn gran mersi a Cédric pou so kolaborasion. Zot kapav follow li lor TikTok e Instagram, link dan deskripsion. Zot kapav follow nou osi, hein, lor link dan deskripsion mem. Zot kapav follow nou, kouma zot trouve, nou pe met bann bloopers lor Instagram, Facebook e TikTok. Donk, pa ezite pou follow nou. Ek san oubliye, san oubliye, pa bliye subscribe. Arete mopion, 2021, konfinnman 2.0, arete mopion, subscribe, ek mo trouv zot tre biento, enn prosin epizod de The Lockdown Cast. Peace! Zoli garson.